Angkai dulé lam 2020 untuk tulak syubhat masa nyan. Nyang keujeuet meunyoe teuntang meudawa Allah geuduek i langét ka reudak jinoe, leubeh awai geumeudawa lé Imam Hanafi lé Abi Hanifah. Leubeh awai geumeudawa lé Abi Hanifah jameun. Ha, mai tanyoe inoe lam dawa-dawa peugah Allah geuduek i langét poh 5 malam beutôi. Teueng droe. Peugah Allah geuduek di ateueh Arasy, sabab na ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa. Allah ya Rahman bersemayam di atas Arasy. Geuduek. Men itamong tak aliran nyang keujeuet teungku ben piôh-piôh buet, teuka itamong aliran nyoe, aliran jéh, aliran listrik itamong sabayeue tan. Allah kan di langét, kan di langét, kan di bumoe, kan di timu, kan di barat, kan di tunong, kan di barôh. Pat cit Allah ma'ana. Sajan tanyoe, kan toe zat, toe sifeuet. Allah geukalon tanyoe, geudeungoe tanyoe, geuteupeue tanyoe. Kan toe zat, toe sifeuet.